Tithokoze kwambiri chifukwa cha mwayi umene kukhala nawo moyo, kukhala nazo mphamvu, inde zonsezi zikuyenera kutithandizira kulemekeza nazo Mulungu. Tsiku lina labwinonso limene tikhalenso tikulimbikitsana mawu a Yesu, mawu a Mulungu amene nthawi zonse apitirizabe kutipatsa chiyembekezo pamene tili pa dziko lapansi, dziko lovuta, komabe latikhalira bwino chifukwa cha Yesu amene akukhala nafe nthawi zonse, nyengo zonse, masiku onse, kutitsogolera manso kuonetsetsa kunena kuti umoyo wathu kupitabe chitsogolo osabwerera m'mbuyo. Ndi tsiku la lero tikhala ndi kumalizisa buku la Efeso chapter 6 kuchokera verse 10 ndikayekeza verse 20. Mavesi ena ndasiya chifukwa cha ubwino wina, ndikhulupirira kuti mumtunda mwake monse ndasiya mavesi ena omano zambiri zina mwa izo nango zifotokoza mukatsatira bwinobwino zinthu zimene takhala tikuzikambirana kumbuyoko, zambiri mwa izo zinakhuzidwamo. Ndeno kubwino ndaona kuti tsiku la leroli timalize buku limeneli ndi mavesi 10 amene tikhale tikukambirana makamaka mu nthawi imene. So tisanayambe china chilichonse, makamaka kutsekula Bible, tipemphe chitsogozo chochokera kumwamba kuti Mulungunso akhale nafe natilimbikitse makamaka ndi mawu ake. Tipemphere. Lodalitsika ndi lolemekezeka ndilo dzina lanu, Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene mwatipatsa ife ulemerero onsewu inde pa nkhope ya mwana wanu Khristu mpulumutsi wathu, kuti tikhozanso kukhala ndi mwayi wotere wakulimbikitsana ndi abale, wakuyankhulana mawu anu amoyo amene ndithu achita mwa ife ku nthawi zonse monga mwa mzimu wanu utitsogolera. Tikupemphani kuti mukhale nafe, mutifungatire mu nthawi ya phunziro lonseli, ndipo munong'onezebe malingaliro athu, popeza nzeru zanu ndi imene ili yofunikira, ndipo mphamvu yanu ikatikuta ife tizakhonza kuyima ndi kupita chitsogolo. Ndipo osamene ayeneranso kukhala nafe nthawi kapenanso mu nthawi zina zonse zili mkudza, mulole chisomo chanu zitichulukire tonsefe inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen. So ndikhala ndikumalizisa buku la Efeso monga ndikunena kale komano mutu umene tikhale tikuchita nawo makamaka mu mavesi amenewa, mavesi 11 amene tina kuchokera pa verse 10 ukafika verse 20, yoti tikhale tikuonapo makamaka chilimbikitso chilimbiko cha mpingo wa Khristu chilimbiko cha mpingo wa Khristu. Nthawi zina ndimamva kulingalira kunena kuti ndi chifukwa chani makamaka tikhala tikukambirana za chilimbiko chimenechi chimene tikuchipeza kumapeto kwa buku la Efeso kusiyana ndi kumayambiriro kumene takhala tikubwera. Of course kwinaku zilimbiko zinalipo ngati chapter 3 verse 15 umatsika monse kafika 20, komano chapter 6 verse yake ya 10 ukafika 20 ndi imene ikuonekera kwambiri kunena kuti akhristu tikuyenera kukhala nacho ndithu chilimbiko china chifukwa cha nyengo zinaso zimene zikhoza kutifikira ife pakati pathu, mwina nthawi ino komanso mwina nthawi imene ili mkudza. Ndikukhulupirira kuti mawu akuti chilimbiko akuyenera kumvetsetsekanso bwino lomwe, chifukwa paliponse pamene mphuku chenjezedwa kuti ukuyenera kulimbika, ndi mawu amene mwina akuchokera kumawu akuti kulimba, zimene zimatanthauza zonena kuti mwina pamakhoza kukhala zovuta zimene zikhoza kubwera pakati pathu, zina mwa izo mwina zosamwisa za umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mwina mayeso amene, komano zinthu ngati zimenezi ndikukhulupirira kuti si zimene zikuyenera kuti ibwenza ife mbuyo,
koma ndi zina mwa izo zimene zikuyenera kutithandiza ife kuti tikuzike tipitebe chitsogolo ndi umoyo wathu wa Chikhristu. Neno tsiku la lero ndikhala ndikupanga kwambiri pati yoyambirira makamaka ya chilimbiko kudzera mu buku la Efesoli, then tikamaza kumananso nthawi ina ndiyo ndizakhala ndikupitirizapo pati ina yachiwiri imene tizakhaleno tikuona kuti Bible ikukamba chani makamaka za chilimbiko chathu mu nthawi yovuta imene ikhoza kutifikira pakati pathu. So ulendo wathu ndikhulupirira kuti ukhala okoma kwambiri chifukwa cha kuti tazindikira zambiri makamaka zimene zili mu buku la Efeso, kunena kuti chikatikati chonse takhala tikuonapo Khristu Yesu akutiphunzitsa komanso Khristu Yesu akuonekera makamaka mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, limene linali phunziro lalikulu makamaka kwa anthu a mitundu. Yeah, brother, unatuluka amene umakamba zokuti kwenikweni chinayi ngati chilimbikitso kwa anthu a mitundu, totapitiriza amenewo. Yeah, hello brother. Yes. Yeah, ndimati munatisiya pamene makamba kuti zinayi chilimbikitso kwa anthu a mitundu. Yeah, so totapitiriza from there. Sindizwa sorry chichitika ndi chani kandi ma network kandi chani vano nkhulupirira kuti tipitiriza bwino kwambiri. Ndiye ndimakambapo zoti popo zikamba nkhani izi zonse zimene takhala tikuziona, zimene tikhala tikuziona siku la lero, ndikhulupirira kuti chikhala chilimbiko, chinali chilimbiko kwa a mitundu komanso chikhala chilimbikiso kwa ife mu nthawi yathu ino mmene tikuyenda mu moyo wathu wa Chikhristu. Ndeno point yayikulu ina imene inatithandizira kwambiri kunena kuti tipitirize kukondwerera ndi uthenga wabwino umene ndithu Mkhristu watipatsa, ndiyonena kuti taphunzira ndithu kunena kuti tikamakamba za mpingo wa Yesu Khristu ndiwo anthu amene ndithu adzazidwa ndi umoyo wake, amene akutidwa ndithu ndi umoyo wake, makamaka ma Efeso chapter 1 verse 22 kulekeza 23. Ngeno mbali yayikulu ndiyonena kuti mwina anachiona chokoma kwambiri kunena kuti asanayambe kuwauza za chinthu chimene chikhoza kubwera ngati chovuta ku moyo wawo wa anthu amene akhulupirira Khristu Yesu, anthu amene aziphatika iwo ndi umoyo wa Yesu, anayenera kuti mwina ayambike awuza kuti chimayenera kuchitika ndi chani kunena kuti munthu ubwere mu umoyo wa Chikhristu kapena ubwere mu banja la Chikhristu, limene kuyambirira ndithu lakhala liwonekera kwambiri mu buku limene la Efeso kunena kuti kwambiri tikuyenera kuti tilumikizane ndi Khristu, then tilowe mu umodzi tonse anthu amene tili pa dziko lapansi, makamaka chifukwa cha uthenga wabwino onse umene watifikira ngati otilumikizitsa ife a mitundu yosiyanasiyana, amene ndithu tinali ndi zikhulupironso zosiyanasiyana, komano tsopano talowa mu chikhulupiriro chimodzi chonena kuti umoyo wake, mzimu wake ukhala mwa ife. Komanso Paul anayenera kuti apereke kaye chilimbikiso kunena kuti pali chisomo ndithu chimene chapatsidwa kwa ife ngati chipulumutso. Tikaonapo makamaka ma Efeso chapter 2 verse 8 kunena kuti ndithu ifeyo tapezeka opulumutsidwa mwa chisomo chakuchita nacho chikhulupiriro pa Khristu Yesu, komanso kuti akaonetsere umodzi wonse umene tili nawo tsopano mu umoyo umene wa Khristu Yesu monga chapter 4. Ndeno chapter 5 tinaonanso makamaka gawo lina limeneno linatitumphuliranso kwambiri lamulo la Khristu Yesu makamaka mu banja limene ifeyo talowali, mu banja lakumwamba limene olamulira wake ndiye Atate kudzera mwa mwana wake Khristu mu nthawi ino, kufikiranso mu nthawi ina
imene Atate azakhalano ali muzonse mzonse. Komano ndeno patatha kutionetsera masitepe onse amene ndithu takhala tikudutsawa, tikuyenera kuti tione kuti kodi mpingo wake wa Yesu Khristu uyima motani makamaka mu nthawi ya nyengo ya pansi pano, pozindikirabe makamaka kunena kuti tili pakati pa ufumu umenenso ndi wina wa mdierekezi umene ndithu ukukhala motsutsana ndi ufumu wa Khristu Yesu, umene anthu amene taulandira, amene tauvomereza kuti ndi oyenera makamaka masiku ano kuti uchite ndi umoyo wathu, kuti makamaka ukapitirize kutitsogolera. Ndino zovuta zimenezi zimene zikhale zikuonekera pakati pathu, kodi mpingo umenewu wa Khristu Yesu chenjezo lake limene likubwera ndi loti ayima bwanji? Nyeno tikhala tikupita ku verse 10 makamaka yoyambirira imene ikhale kutionesera kunena kuti kodi mpingo wake ukhala ukuyima motani makamaka mu zovuta zonse zimene zikhale zikuonekera pakati pathu. Efeso chapter 6 verse yake ya 10 makamaka verse yoyambirira imene ikhale tikuyambira nayo tsiku la lero. First chapter 6 verse 10 ndakunena kuti chotsalira tadzilimbikane mwa Ambuye ndi mkulimba kwa mphamvu yace. So ndikuti ichi chili ngati pamapeto pa zina zonse zimene Paul anayenera kuchenjeza nazo mpingo, kunena kuti no chimeneno chili chakumapetopeto ndichonena kuti abale ndi alongo mukuyenera kuti mukhale olimba ndithu, muzilimbika ndithu mwa Ambuye ndi mkulimbika ndithu kwa mphamvu yake yonse imene iyeyo akhonza kukupatsani masiku onse. Ndiye ndibwerekereko makamaka ganizo limene likuchokeranso m'buku la ngati Chivumbulutso chapter 12 verse yake 17. Timapezapo makamaka kunena kuti mu history yonse ya ufumu wa Yesu, makamaka tikabwera makamaka mu maseries athu amene takhaso tikuwaona motsogozedwa ndi brother Daniel, kuti buku la Daniel ndi Chivumbulutso lakhaso likuonesera makamaka mpungwepungwe umene ulipo pakati pa maufumu awiri, ufumu wa Khristu komanso ufumu wa Satana. Makamaka kunena kuti maufumu onsewa anayenera kuti aweruzidwe ndithu, kuti tione kuti kodi ufumu umene uli woyenera pakati pathu, umene ukhoza kupereka chiyembekezo choyenera kwa anthu, kapena chilungamo, kapena moyo wamtendere, moyo opanda banga umene, moyo opanda chilema umene, kodi ndi ufumu uti? Ndeno tikabwera buku la Chivumbulutso timapeza kuti pokhazikitsidwa pa ufumu wa Khristu Yesu, ndeno timaonanso kuti pomweponso ufumu wa mdierekezi ukukachita motsutsana ndi ufumu wa ndani wa Yesu Khristu. Ndeno tikabwera ngati verse 17 ya buku la Chivumbulutso 12 timapeza kuti likunena kuti ndithu ufumu wa Satana ndithu ukhala ukulimbana ndithu ndi mbewu yotsala ya mkanzi, imene makamaka ali anthu okhawo amene akutsogozedwabe kapena kuti akuyang'anabe umoyo wa Khristu kuti ukhalebe ukuchita mkati mwawo. So akunena kuti chinjoka ndithu chikhala chikukwiyabe ndi kagulu kotere kagulu kameneka makamaka kuwatsutsa iwo, kwafuna kuwalepheretsa iwo makamaka ku chifuniro cha Mulungu chimene chikhalebe chikuyenera kuchitika mwa iwo, mwa Khristu umene uli umoyo umene uzatsogolera siku ndi siku. Ndeno zina mwa izo ngati zimene zizi ndi zimene Paul akunena nazo, kunena kuti tikuyenera kuti tikhale olimbika kapena kuti tikhale otsutsana nayo mphamvu imene yonse ya mdierekezi imene ikhoza kubwera pakati pathu ngati yesero lina lililonse lonena kuti litigwetse kutichotsa pa chilungamo cha Mulungu. Ndeno funso mwina likhoza kumakhala lonena kuti kodino ifeyo akhristu ndi chinthu chanji chimene tingachite kunena kuti chitithandizire kulimbika ndithu, kunena kuti machenjero ena aliwonse amene mdierekezi akhoza kuwaponya pakati pathu asakakwanise kutigwetsa kapena kuti kutichotsa ifeyo pa chifuniro chichi cha Yesu Khristu chimene ndithu tachilandira mwa ufumu wake, kuti kodino tingakwanise bwanji ifeyo kuyima ku machenjero onsewa a mdierekezi. Kodi pakuyenera kunena kuti pakati pathu mpakana pakhale mantha onena kuti kodi tikwanisa bwanji kukhala mu dziko ili lapansi limene makamaka chiyembekezo chambiri chikuoneka kuti chikumacheperabe makamaka poyang'ana zimene tingazipeze ngati zokondweretsa, malo mopeza mwina zokondweretsa zimene nkupapeza kuti tikupeza mwina zochulukira zimene zikutipanganso ife kukhala mu chisoni. Kodino ifeyo tingakwanise bwanji kukhalabe mu chilimbiko chimene chichi? Kodi ifeyo ngati Khristu tikuyenera kukhala ndi mantha makamaka ku zinthu zimene tikhale tikukumana nazo, kapena tikuyenera kukhala otani machitachita athu?
tikabwera makamaka ku thandizo lina limene Khristu Yesu analionetsera kudzera mwa Yohane mtumiki wake, 1 Yohane chapter 4 verse yake ya 4, pali chilimbiko ndithu chimene Khristu Yesu akufuna kuti apitirize kutilimbikitsa nacho kuti mwina pakati pathu tisamakhale otekeseka kapena okhala ndi mantha chifukwa cha ufumu umene uliponso wina wa mdierekezi umene ukhala ukutsutsa ndi ufumu wa Khristu. 1 Yohane chapter 4 verse yake ya 4, Bible likuyankhula motere makamaka kutinso chikhale chilimbikitso makamaka ku moyo wathu kuti tisakhale nawo mantha komano tikhale olimbikabe maka chilimbikire kufikira nthawi ya kumapeto. Ndeno verse 4 akuti inu ndinu ochokera mwa Mulungu tiyana ndipo munayilaka pakuti iye wakukhala mwa inu aposa iye wakukhala m'dziko lapansi. Iwo ndiwo ochokera dziko lapansi. So ifeyo ndife anthu onena kuti sitikuyenera kuchita mantha munjira yonseyi ya umoyo wa Chikhristu imene ndithu yayikika pakati pathu ndiyonera kuti Khristu waonetseratu kunena kuti pali chigonjetso makamaka mwina mmene tikuyamba amene akhale akuyamba umoyo wa Chikhristu kapena amene tidayamba kale umoyo wa Chikhristu tikuyenera kuzindikira zonena kuti chigonjetso chilipo kale. Ife ndife anthu amene tilake mphamvu yonse ya mdierekezi imene ili ku dziko lapansi motsogozedwa ndi umoyo umene wa Khristu Yesu. Ifo Bible likunena kuti akuti ife ndife ochokera kwa Mulungu, ndife ana ndithu ta Mulungu. Ndiyena kuti mphamvu yonseyi tiyigonjetsa chifukwa chakuti iye amene akhala mwa ife ndi woposa iye amene akhala m'dziko lapansi. Kungoperekabe chithunzi chachikulu kunena kuti buku la Efeso chimene akhale kutiphunzitsa ndi chonena kuti muli wina amene akhale mkati mwathu. Mwachitsanzo ngati Efeso chapter 3 verse yake 14 kafika mpaka na verse yake 19 muona kunena kuti Khristu akunena kuti akhala akutilimbikitsa mkati mwa miyoyo yathu makamaka kunena kuti kuya konse kapena utali wonse kapena zovuta zonse nyengo zonse zimene zikhale tikukumana nazo kunena kuti tikakhoze kuzindikira kuti chabwino ndi chani kapena chokondweretsa ndi chani pamaso pa Mulungu. Ndeno umoyo umenewu ndi umenenso Yohana akunena kuti sitikuyenera ndithu kukhala okayika kapena kukhala ndi mantha chifukwa choti wina wake amene ali ku dziko lapansi amene ndithu anaponyedwa kunsi kwa dziko kuti maka akatsutsane ndi ufumu wa Mulungu kunena kuti mwina alipo kuti akakhale ngati chopunthwitsa kwa ana onse amene akhulupirira uthenga wabwino. Komana kunena kuti ifeyo ndithu tikhala tikugonjetsa mphamvu imene chifukwa amene ali mwa ife ndi wopambana iye okhala dziko lapansi kapena kuti iye amene waponyedwa kunsi kwa dziko kapena kuti mphamvu ina iliyonse imenenso mwina tikhale tikuiona imene ikhale kuchita control zinthu zambiri kunsi kwa dziko kapena mlengalenga kapena kwina konse. Mphamvu yonseyi ndiyonena kuti singakhoze kutsutsana kapena kuti kugonjetsa mphamvu ya Yesu Khristu imene ndithu ili mwa ife, imene ndithu ikhala mwa ife ku nthawi zonse pamene tikuyenda umoyo wathu wa Chikhristu. Ndeno sitikuyenera ndithu kukhala ndi mantha onse ayi. Ife ndife ana a Mulungu, ife ndife ochokera kwa iye ndipo iye apitirizabe kukhala mwa ife kutilimbikitsa ndi kutithandizira kuti tigonjetse mphamvu yonseyi ya vuto limene likhoza kubwera pakati pathu pa umoyo wa Chikhristu. Mbali ina tikumbukire zonena kuti tsiku ndi tsiku mmene tikukhala mu moyo wa Chikhristu nkhondo imeneyi ikhala ikupitirira ndipono ife sitikuyenera kunena kuti mwina tikhale ndi ganizo lonena kuti tibwerere mbuyo kapena kuti tisiye njira iyi chifukwa ndikukhulupirira kuti kulibenso njira ina imene ikhoza kukhala yokondweretsa yoposerabe kuti tikakamire tiyimebe mu umoyo umenewu wa Yesu Khristu. Ndeno 1 Timothy chapter 6 verse 12 Paul anapitirizanso ngakhale kutilimbikitsa kunena kuti tikuyenera ndithu kulimba nayo nkhondo imene yachikhulupiriro, kugwira umoyo osatha umene ndithu tili nawo kunena kuti chiyembekezo cha umoyo wa Khristu Yesu chimene chili mwa ife popeza ndiwo moyo osatha. Ndiyoti tikuyenera kugwirisisabe moyo umenewu, tikuyenera kukhalabe muchikhulupiriro chimene chichi, sitikuyeneranso ngakhale kubwerera mbuyo komano tikuyenera kwambiri masiku onse usana kapena usiku kukhalabe ndi chidwi chonse makamaka pa chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu ndithu limene lingakhale thandizo lathu loposetsitsa. So mbali inanso tikhoza kupeza kunena kuti Yesu Khristu anapitirizanso ngakhale kutilangiza kutichenjeza kunena kuti ife tikuyenera kuyimabe, tikuyenerabe kukhala olimbika chilimbikire makamaka tikapita ngati Mateyu chapter 24 verse 13 imene imanena kuti iye amene akhala chilimbikire kufikira nthawi ya kumapeto yemwe yakuti azapulumuka. So mwanjira ina ndiyoti
kuchokera pa step imene tinayamba kukhulupirira pa Khristu kukafikira ku nthawi imene kaya imfa ikhoza kubwera pakati pathu kapena mwina ya Khristu Yesu mwina kuonekera kumene kusatenga tili ndi moyo. Komano mu nyengo zonsezi izizi tikuyenerabe akuti kukhala olimbika chilimbikire, osagwa mphwayi kapena kuti osalingaliranso zobwerera mbuyo, koma kulingalirabe zopita chitsogolo posayang'anira za nyengo imene yatifikira pakati pathu yovuta kapena yokoma, komano makamaka kukhazikikabe mu umoyo umenewu. So ndinafunsa kale funso lonena kuti nangano tikhala bwanji olimbika chilimbikire makamaka mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, makamaka mu nkhondo yonse imene tili nayo pakati pathu. Tingakhale bwanji olimbika chilimbikire makamaka pa umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. So ndikukhulupirira kuti amene akutitsogolera makamaka ku chilimbiko chonsechi ndiye Mulungu kudzera mwa mwana wake Khristu Yesu, amene ndithu iyeyu walonjeza kutimenyera nkhondo yonse ya umoyo wathu wa Chikhristu. Makamaka tikabwera ngati pa Roma chapter 16 verse 20 timapeza zonena kuti Bible ikunena kuti ndithu akuti ifeyo akhala akutimenyera nkhondo yonse mpakana atatiyikira adani wonse kukhala ngati chopondera kusuka mapazi athu lero lino ingakhalenso tsiku lina limene lili kubwera kutsogolo kwathu. So Yesu Khristu akhala akutimenyera nkhondo, Yesu Khristu akhala akutigonjetsera. Ndeno pali njira ina imene ndithu tikuyenera kuti tiwunikire bwino kwambiri, tiyang'ane bwino kwambiri kunena kuti chitsanzo chathu cha umoyo wathu wa Chikhristu ndiye Yesu amene ali mphunzitsi wamkulu kapena amene ali ngati master wathu wa chikhulupiriro, kunena kuti kodi iyeyu mu nyengo zonse anakhala ochita bwanji kunena kuti akagonjese mu nyengo zonse zovuta zimene ingakhale iye zinambwerera. Ndikukhulupirira kutinso mwina ndikamaza kamba pati yachiwiri ndimene ndidzakhalenso ndikuonesera kunena kuti kodi Khristu mbali ina anachita bwanji, nangano anthu amene ndithu ali mwa Khristu Yesu akuyeneranso kuchita bwanji. Komano mu gawo la leroli tikungofuna nokuti tione kunena kuti ifeyo anthu amene tili mwa Khristu Yesu ndi zida ziti zimene zingatithandizire kunena kuti tigonjetse machenjerero onse a mdierekezi amene akhonza kubwera inde pakati pathu, amene mwina Satana akhonza kutiyesa nawo. So tikabwerano kwa Efeso chapter 10 ija verse yake ya 11 atamaliza kutiuza zoti tikhale olimbika chilimbikire, verse yake ya 11 akunena kuti tavalani zida zonse za Mulungu kuti mudzakhonze kuchilimika pokana machenjerero a mdierekezi. So mwa njira ina ndiye kuti palino gawo limene ife tikuyenera kuchita kunena kuti monga anthu amene tili mu nkhondo imene Khristu Yesu akhale akutigwirira nkhondo imeneyi, ife amene ndithu tikungofunsidwa kuyika chikhulupiriro pa iye. So nde Yesu akunena kuti tikuyenera kuvala ifeyo zida zonse po akutilimbikitsa mawu amene ndithu Khristu Yesu akuyankhula nayo kuti tikuyenera kuvala zida zonse za Mulungu kuti tikakhonze kuima chiyimire pamene machenjerero onse a mdierekezi akakhale akufika pakati pathu. So nkhaniyo ndiyonera kuti kodi makamaka zida zimene tikuyenera kuyika pakati pathu ndizo zinthu ngati ziti zimene ife tikuyenera kuvala ngati zovala pakati pathu kuti zikatithandizire kugonjetsa machenjerero a mdierekezi mu nkhondo yonse ya umoyo wa Chikhristu, pamene ndithu tikutsutsana ndi ufumu wonse wa mdierekezi umene ndithu taupeza kale kuti ndi wolakwika chifukwa cha maulamuliro ake amene ndithu akuyendesera nawo ufumu wake, kunena kuti mwachidziwitso cha zabwino ndi zoyipa zimene ndithu taziyeza kale kunena kuti izizi sizingakhonze kutibweresera ife chimwemwe kapena kutibweresera chisinthu cha umoyo wathu wa Chikhristu. Neno titaona ganizo la Yesu Khristu kunena kuti Khristu pokhala mwa ife ndithu chigonjetso chonse takhala tikuchiona mwina makamaka ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku mu maumboni wonse amene mwina tingakhale nawo lero kapena tsiku limene lili kubwera. Komano kodino tima bwanji ife chitsutsire ku mphamvu yonse ya mdierekezi, kapena kuti tikhala bwanji olimbika, kapena kuti tivala zida zitizo zimene zingakhonze kuti pambanisa ife mu moyo umenewu wa Chikhristu. Neno tikabwerano pa vesi yake ya 12 ndi pameneno kunena kuti zina mwa izo zimene zitithandizire ndi zitizo, ndakunena kuti chifukwa kuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, komatu nawo maukulu ndi maulamuliro ndi akuchita zolimbika a dziko lapansi a mdima uno ndi auzimu achoyipa nzakumwamba. So mwanjira ina tikabwera nkhani ya
chilimbiko chathu kapena kuti kulimbana kwathu kumene tili nako, nkhondo yonse imene tili nayo siyonena kuti ndiyonena kuti ndiyakuthupi kapena kuti amamwanzi kapena kuti mwa njira ina iliyonse imene anthu a dziko lapansi mwina angayione kuti ndi njira imene angayigwiritse ntchito kuti agonjesere machinjiro a mdierekezi. Si njira imene ife anthu amene tili mwa Khristu Yesu imene tingaphunzitsidwe nayo kunena kuti tiyigwiritse ntchito. Ndikhulupirira kuti monga Khristu Yesu anali pa dziko lapansi, tikabwera mu history tipeza kunena kuti Yesu Khristu amene anali pa dziko lapansi ngakhale Pilato okay, Yesu Khristu ali m'manja mwa Pilato akuti Yesu anafika polankhula zonena kuti ufumu wake si wa dziko lapansi. Mwa njira ina mphamvu imene akanagwirisira ntchito Yesu Khristu kuti agonjesere nayo ufumu wa dziko lapansi sakanagwiritsa ntchito monga ngati mafumu a dziko amagwirisira ntchito kaya mu nkhondo mu zina zonse. Chimenenso ndikuona kuti chikhalanso chitsanzo cha ife amene ndithu takhulupirira Yesu Khristu kunena kuti pogonjesa maukulu ndi maulamuliro apasi pano kapena amlengalenga onse amene ndithu akufuna kutsutsa ndi ufumu wa Khristu, sitikagwiritsa ntchito njira imene ili yakuthupi, komatu tikagwiritsa ntchito monga njira imene Khristu Yesu anagwirisira ntchito, imenenso inathandizira iye kupambana, komanso imene ikatithandizire ifeyo kupambana makamaka maufumu onsewa. Ndeno chachikulu ndichonena kuti mphamvu imene ya mdierekezi kufuna kuti itigwetse ife kuti chosa pa chifuniro cha Mulungu. Ndeno pachifukwa cha ichi tikuyenera kuti tionetsetse kunena kuti mene tili mwa Khristu Yesu, mene tayimira ndi Khristu Yesu, wina aliyense amene angaponye chopunthwisa pakati pathu, chopunthwisa chimene chocho chisakakwanise ife kuti chosa pa chifuniro cha Mulungu. Mawu a Yesu Khristu ananena kale mwa lonjezano lake kunena kuti ndithudi palibe ngakhale chinthu chimodzi ife chimene chitilekanise ndi Khristu Yesu, kaya ndi nsautso, kaya ndi mavuto, kaya pena ndi njala, kaya pena ndi matenda osiyanasiyana amene akhoza kutifikira ngakhale pa umoyo wathu. Zonsenzi Yesu Khristu anafika polankhula kuzeranso mwapo mu m'buku la Roma chapter 8 kuti sizikwanisa kuti chosa ife pa chifuniro cha Khristu Yesu, sizikwanisa ife kuti chosa ifeyo pa chilumikizano cha ifeyo ndi Mulungu. Ndeno nkhani yakuno ndiyonena kuti kodi ifeyo machenjerero amene wa amdierekezi tiagonjesa bwanji, kapena kuti zida mwa izo zimene tikuyenera kuzivala ifeyo kunena kuti zitithandizire kugonjesa zimenezizi tizipeza motani, kapena zida zimenezozo ndizo ziti. Ndeno ndiyambe kaya ndi 1 Korinto chapter 10 verse yake ya 12 makamaka kuti tingonepo kunena kuti ife amene tayima mu moyo wa Chikhristu sitikuyenera kuti mwina tilole mphamvu ina iliyonse ya dziko lapansi kuti itigwetse kuti chosa pa chifuniro chimenechi. 1 Korinto chapter 10 verse yake ya 12 pali chenjezo linanso limene po adanena limene lingatithandizire makamaka kunena kuti mene tikuyima ifeyo pomwe athu a Chikhristu tipitirize kuyimabe osagwesedwa kapena kuti osabwerera mbuyo. Verse 12 akunena kuti chifukwa chache iye wakuyesa kuti ali chilili ayang'anire kuti angagwe. Pali choopsa chimene chichionera kuti ife amene tsopano tayima makamaka mu moyo wa Chikhristu Yesu ndiyonera kuti okay, chiyang'aniro cha mdierekezi chionera kuti anthu amene ayima mwa Khristu Yesu mwina mdierekezi akufuna kuti awagwetse awachose. Ndeno po akunena kuti ife amene tikuoneka kuti tili achilili tiyang'anire kunena kuti tisalole mphamvu ina iliyonse ya dziko lapansi kunena kuti itigwetse. Ndeno tikuyenera kuona position yathu kuti kodi tayima bwanji, kodi mivi ya mdierekezi ikubwera motani, kodi ifeyo chimene chitithandizire kupherera mivi imeneyi chikhala chani, nanga ndikuyenera kuti ndichite chani pa stepe ino imene ndili kunena kuti china chilichonse chimene chibwere lero kapena mawa kuti ndikhalebe ndikuchigonjesa. Nanga mphamvu yonseyi imeneyi ndi ilaka bwanji, ndichita chani, ndi zina mwazo zimene zikuyenera kuti tsiku ndi tsiku zizikhala zikubwera m'malingaliro athu. Koma ndikukhulupirira kuti yankho lalikulu lokhazikika lipezeka makamaka mu buku la Efeso kunena kuti kodino ndichita chani ine kuti ndikhale ndikugonjesabe zinthu ngati zimenezi. Ndeno pali nkhani yonena kuti akuti tivale zida zonse za Mulungu. So ndoti mwa njira ina kuyambira kumutu kukafikira kumapanzi tikhalapo tikuonapo kodi ndivala chani kunena kuti ndipherere makamaka mivi yonse ya mdierekezi imene ikhale ikufika pakati pa umoyo wanga, mmene ineyo ndapanga chisankho chokhazikika pa umoyo wa Khristu Yesu. So mivi imeneyi ndiyipherera bwanji kuyambira kumutu kufikira kumapanzi, ngati nocho ndithandizira makamaka kuti thupi langa umene uli moyo wanga limene lili kachisi wa Mulungu kunena kuti likapitirizebe kutumikira ndani, kutumikira Mulungu ameneyo. So tateni tipiteni ku Aroma chapter 13 verse yake ya 14 chifukwa kuli mawu ndithu ena
osangalatsanso amene angatithandizire kuonesera kunena kuti kodi chachikulu chimene ife tikuyenera kuvala pa umoyo wathu pa thupi lathu kuti tikagonjese machinja anjerekezi kodi tikuyenera kuvala chani. Maroma chapter 13 verse yake ya 14 akunena kuti akunena kuti koma valani inu Ambuye Yesu Khristu ndipo musaganizire za thupi kuchita zofuna zace. So mwanjira ina taona kale kunena kuti kulimbana kwathu sitilimbanako ndi thupi kapena ndi mwazi. Ndoni mwanjira ina thupi nalonso lilakalaka mwina chokotsutsana ndi mzimu umene ndithu ungatitsogolere ifeyo umoyo wathu tsiku ndi tsiku. Tikumbukira kunena kuti tizikhala tikutsogozedwa ndi mzimu wa Khristu Yesu. Komano mbali imene tikusogozedwa ndi mzimu wa Khristu Yesu tizindikire kunena kuti ingakhale nalonso thupi kapena kuti umoyo wathu wa dziko lapansi uli ndi zolakalaka zina zimene mwina munkutsogozedwa ndi mzimu wa Khristu Yesu tikaona ngati kunena kuti zikutsutsa kwambiri chimene matupi athu akhonzanso kuchita kaka ngati kuti chikakhale phindu la umoyo wapansi pano. Ndeno Bible likunena kuti sitikuyenera ife kuganizira za umoyo wathu wakuthupi zimene makamaka ukulakalaka chifukwa nthawi zonse umoyo wakuthupi ukhala mwina ukuchita motsutsana ndi umoyo wathu wakuzimu. Tikabwera ngati mwa Roma chapter 7 imanena kuti ndithu thupi limalakalaka kutsutsana nacho chauzimu, komanso mwa Roma chapter 8 thupi lilakalaka kuchita motsutsana ndi chauzimu. Chomwechono ife sitikuyenera kugonjera chakuthupi koma tikuyenera kugonjera chauzimu chimene ndithu chikhale chikutiyendesa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndeno chomwechi Paulo akungoyankhula zonena kuti tivale ifeyo Yesu Khristu. Ndoti mwanjira ina umoyo wathu ukhale kuti wakutidwa mu moyo umenewu wa Yesu Khristu. Ndoti tikakutidwa ndi umoyo umenewu tikakwanisa ndithu kugonjesa zoyipa zonse zimene zingakhoze kubwera, zimene ndithu zikhale zofananira ndi zimene buku la Aefeso likhale likutionetsera. Makamaka tatiyeni tibwerere ku Aefeso kuja chapter 6 verse yake ya 13 kuti muone kunena kuti zimene zinanenedwa ikakhale ku buku la Aroma zikhala zofanana ndi zimene so tizione ku buku la Efeso ngati zida zokhazo zimene zitithandizire kugonjetsa mphamvu ya mdierekezi. Ndeno Efeso chapter 6 verse yake ya 14 akuti chifukwa chache chilimikani mutadzimangira mchiuno mwanu ndicho onadi mutavala chapa chifuwa cha ndibwerezenso akuti chifukwa chake chilimikani mutadzimangira mchiuno mwanu ndicho onadi mutavalanso chapa chifuwa cha chilungamo. So apano toti tikuyamba kuona kunena kuti kodi ndivala chani kunena kuti ndigonjese makamaka machenjerero a mdierekezi. Neno ndikunena kuti kuyambira kumutu kufikira kumapanzi kapena kuti umoyo wathu onse choyambirira ndoti step yoyambirira ndoti tivala Yesu Khristu. Neno kodi no mu buku la Efeso likuyankhula chani makamaka kunena kuti tipherere mivi imene ya mdierekezi tivala chani. Neno chimene chikuyambirira kwambiri ndichonena kuti tikuvala kwambiri panabwera chosokoneza china. Ndeno kunena kuti kuyambira kumutu kufikira ku mapazi tikuyenera kodi tivale chiyani kunena kuti chitithandizire ifeyo kumiza mivi yonse imene mdierekezi akhala akuiponya pakati pathu. Ndeno mu verse 14 akuyamba kuonetsera kunena kuti tiyenera kuchilimika makamaka titadzimangira mchiuno mwathu makamaka no akuti chinthu china ngati chililamba ngati wacho onadi. So mwanja ina ndiyamba kaye ndikuonesera kugawo la kuthupi. Ndi chifukwa chani kugawo la kuthupi tikavala ifeyo chovala ngati amuna kapena nthawi zinanso ingakhala kanza amene timayenera kukhala naye lamba makamaka omanga mu mchiuno mwathu. Ndikukhulupirira kuti chachikulu china mwacho ndichonena kuti lamba amathandizira kunena kuti chovala chimene tachivala chisakwanise ngakhale kutsuntha kapena kutsetsereka kumene kulekana nacho chiuno chathu. Manje ina kubisabe thupi lathu kunena kuti lisaonekere kapena kuti lisakhalebe pa mbalambanda. Zimenenso tikabwera ku moyo wa Chikhristu tikapeza zonena kuti ife sitikuyenera kukhala anthu opanda chovala. Chifukwa chani? Chovala chimene tachilandira chimene chili umoyo wa Khristu Yesu umene ndithu tavekedwa nawo umene ukakhale ukuphimba makamaka cha manyazi chathu chimene chinali umoyo wa uchimo. So pano
chovala chimene chili ndakunena kuti koyambirira chikuyenaso kukhala ndi ngati belt kapena ndi ngati lamba limene makamaka litithandizire kunena kuti chovala chimene ichi chisachoke pakati pathu komatu chikhanzikike makamaka kunena kuti thupi lathu kapena kuti umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku usakakhale ukuonekera ndi chinthu cha manyazi chimene makamaka chimatha kuonekera chifukwa cha chivundi cha uchimo umene umakhonza kuchitika pa anthu amene ndithu sali ndi umoyo wa Yesu. Neno tikaona po akutumphulapo nkhani ya lamba kapena kuti chamchiuno chimene tikhale tikumangira chimene ndithu akuchinena kuti chikhala choonadi. Lamba amene iye akunena kuti ndi ngati choonadi ndoti tivale mchiuno mwathu ngati choonadi mwanjana chotimangirira chovala chathu chonse chikhala choonadi. Pamene tikabwera kuchitumphula kuti kodi Bible likamakamba za nkhani ya choonadi imakhala ikukamba chani, ena ndikukhulupirira kuti amakhala kuganizira kunena kuti choonadi kaya mwina ndi malamulo mwachitsanzo ngati mene zinalembedwera mu buku la Masalimo 119 verse yake ya 142 zimene ena ambiri amazigwiritsa ntchito kunena kuti akuti inu chilungamo chanu Mulungu ndi chilungamo chosatha ndipo ndi chilamulo chanu ndiye choonadi. Komano tikabwera mu chipangano chatsopano tinapezapo kale kunena kuti choonadi ndithu sichingakhalepo ngati chilamulo chimene munthu angachimange kunena kuti chimthandizire kuti moyo wake wa Chikhristu kuti usawonongeke. Yohane chapter 1 verse yake ya 17 chilamulo chinapasidwa kwa Mose koma chisomo ndi choonadi zinadza ndi Yesu Khristu. So tikabwera mu buku la chipangano chatsopano timapeza kuti choonadi chimene chikumthandizira munthu kukhala olimba osabwerera mbuyo kapena kuti osatekeseka ndi mphamvu ina iliyonse ya mdierekezi imene ikuponyedwa kunsi kwa dziko ndiyonena kuti Yesu adanena mu Yohane chapter 14 verse yake 6 kuti ine ndine njira choonadi ndi moyo ndipo palibe wina amene akhonza kudza kwa Atate ngati osadzera mwa Iye. Ndeno mwanja ina tikamakamba za choonadi chimene tikuyenera kuchivala pa chovala chimene tili nacho cha moyo wa Chikhristu chimene chitithandize kuphedwa ndiyoti tikuvala Khristu Yesu ingakhale kunena kuti umoyo wathu kapena kuti chilungamo chathu kapena kuti tsiku ndi tsiku khalidwe lathu lisakhale likusintha kubwereranso ku chivundi cha dziko lapansi toti tivala Khristu Yesu ngati choonadi mu chiuno chathu chimene chilimbitse makamaka chovala chathu cha umoyo wa uzimu kuti chisatani chisachoke pakati pa. So Khristu aonekera ngati choonadi pakati pathu. So gawo la namba 2 ndakunena kuti komanso pachachifuwa chathu manja ina anthu amene amapita ku nkhondo ndiyoti amayenera kukhala ndi chophera china chake kunena kuti mivi imene ikhoza kubwera mwina kuafikira pachifuwa kuti isakakhoze kuafikira ndiyoti chophera chimenechi ndakunena kuti pachachifuwa tikapo chani tikapo china chimene chikhale ngati chilungamo. So manja ina chilungamo chimene chichitika bweranso kuchita trace ku Bible tiona kunena kuti palibe chilungamo china choposera umoyo wa Khristu. Mwachitsanzo tikapita ngati ku buku la Yeremiya chapter 23 mu ulosi umene ndithu unaonekera kale mu nthawi ya mbuyo pamene anthu anali kuyenda pansi pa chilamulo tiona kunena kuti panali chilungamo china chimene chinaonetsedwa kutsogolo kunena kuti chikuyenera kubwera chimene chingazathandizire anthu kukhala oyimabe ku nthawi zamuyaya. Ngati Yeremiya chapter 6 ndiwerenga verse yake Yeremiya chapter 23 kan verse yake 6 muonepo makamaka za chilungamo kunena kuti kodi chilungamo chimene chili chokhanzikika chokhacho chimene akhristu tikuyenera kuna kuchifuna chimene chinayenera ndithu chinakhala chikuloseredwa ingakhale mu mabuku a mchipangano chakale kodi chimene chichi ndi chilungamo chiti. Chapter 23 verse yake 6 akunena kuti masiku ache Yuda adzapulumuka. Mwina ndiyambire verse 5 akuti taonani masiku ali mkudza ati Yehova ndidzamukitsira Davide mphukira wolungama ndipo iye adzakhala mfumu adzachita mwanzeru nadzachita chiweruzo ndi chilungamo m'dziko lino. So tikayiona mphukira imene itipeza kuti siwina ayi koma ndi Khristu Yesu amene ndithu anali kulonjezedwa kuti akuyenera kubwera kutsogolo kwathu komanso amene azakhala akulamulira komanso amene azakhala akuchita mwanzeru. Neno verse yake 6 akuti masiku ache Yuda adzapulumutsidwa. So masiku amene ndithu anthu azakhala kusamira paphukira amene so Yuda ese. So tikabweranso pokamba nkhani ya Yuda timapeza mu Aroma chapter 2 verse yake 27-28 kunena kuti Yuda wina aliyense ndi amene ali wotere mu mtima mwacha ina amene ndithu wadzilumikiza ekha ndi Khristu Yesu amene Khristu Yesu ndithu amadula chonse makamaka chilumikizo cha
makhalidwe aku dziko lapansi ndi makhalidwe a munthu amene no makamaka Khristu Yesu akakhala mwa ife amene amakadula zonsezi ndi kutipasa ife makhalidwe ena amene ali akumwamba amene akupezeka mu moyo mwake. So verse 6 inakunena kuti ndipo Yuda adzakhala kupulumutsidwa ndipo Israeli adzakhala mokhazikika, dzina lake adzatchedwa nalo ndilo Yehova ndiye chilungamo chathu. So mwanjana amene yoyo so azakhala akutchedwa ndithu kuti Yehova ndiye chilungamo. So chilungamo chathu ndoti anthu onse amene ndithu ali ku dziko lapansi azakhala akuyankhula kunena kuti chilungamo chimene tili nacho ife si cha ife eni komano chachita kuchokera kwa ndani? Kwa Yehova. Chifukwa Yehova ndi amene ali moyo weniweni olungama ndithu amenenso wauonetsera mu umoyo wa mwana wace amene ndithu watifikira ku dziko lapansi, amene ndithu anavumbulutsa khalidwe lonse la Mulungu makamaka popeza iye ndiye obadwa yekha ochokera kwa Mulungu. Tseno chifukwa cha umoyo umenewu umene ndithu tiuvala umene ndithu uonekera pacha chifukwa chathu ndoti mwanja ina mtima wathu ukhala okhazikika kunena kuti tili nacho ndithu chophererera ku mivi ya mdierekezi yonse, sikuti mwa ntchito zathu ayi komano mwa chilungamo cha ndani? Cha Khristu Yesu. Chifukwa ameneyo amene akusatchedwa ngati chilungamo ndiye Khristu Yesu pakati pathu. So chifukwa cha umoyo wa Khristu Yesu ineyo ndikwanisabe kugonjetsa mivi yonse imene ikhale ikubwera makamaka kucha pa chifuwa changa kapena kuchapa umoyo wanga kunena kuti ndikakhalebe olimba, ndikakhalebe ogonjetsa machitachita onse amdierekezi. Ndito manja chapa chifuwa ndicho chilungamo, chilungamo chimene ndithu chili chochokera kwa Mulungu. So tikabweranso ngati mu Yesaya chapter 54 verse yake ya 17 tipezanso kunena kuti pali ndithu kufotokoza kwa mu nthawi ya ulosi kunena kuti tikamakamba za chilungamo kodi aneneri a Mulungu analoserapo chani makamaka za chilungamo choona. Chapter 54 verse yake ya 17 makamaka mu nkhani ya zonse zotifikira pakati pathu. Verse yake 17 akuti palibe chida chosulidwira iwe chidzapindula, ndipo lilime lonse limene lidzakangana nawe mchiweruzo udzalitsutsa. Ichi ndi cholowa cha atumiki a Yehova ndi chilungamo chawo chimene chifuma kwa ine, ati Yehova. So mwanja ina mkati mwa mivi yonse ya mdierekezi imene akhala kuiponya pakati pathu. So Bible mu chipangano chakale mu Yesaya kulongosola kunena kuti palibe ndithu chida chosulidwira chonse chimene chikhale chikufika pakati pathu chimene chidzakhale chikutigonjetsa kapena kuti chimene chidzakhala chikupindula pamoyo pathu. Ndakunena kuti palino chinthu china chimene chili cholowa chapa atumiki ake a Mulungu, ndi akunena kuti amene wawa cholowa chawo ndichonena kuti chilungamo chawo sichifumira kwa iwo kapena sichifumira ku dziko lapansi kapena sichichokera kwa anthu a dziko lapansi koma kuti chifumira kwa ndani? Kwa Yehova. So mwanja ina Yehova ndi amene akupitiriza kuonekera ngati chilungamo cha ndani? Cha anthu, osanena kuti ntchito za anthu ngati chilungamo koma chilungamo chochokera kwa Mulungu ndi chimene chawapanga anthu amene wawo kugonjetsa mivi yonse kapena zida zonse za mdierekezi zimene ndithu akuzigwiritsa ntchito kuti agongetsere nazo mpingo wa Yesu Khristu. Neno tikabwera mu chipangano chatsopano timapitirizanso kuona kunena kuti ndithu ifeyo chilungamo chathu sichichokera mu ntchito. Tikabwera ngati Galatiya chapter 3 verse 12 amanena kuti chidziwikiratu ndithu kuti palibe munthu amene ayesedwa olungama mwa ntchito za lamulo kapena kuti mwa kuyesetsa kwa munthu kwa kuyesetsa kwake, kunena kuti palibe munthu akhoza kufikira ku chilungamo cha Mulungu mu kuyesetsa kwake, komano chilungamo chenicheni chiwonekera pa chikhulupiriro cha pa Khristu Yesu. Chifukwa chani? Umoyo olungama wa Khristu Yesu umene ndithu upitiriza kutsogolera moyo wathu ndi umene ndithu ungatipangise ifeyo kuonekera kunena kuti makhalidwe athu sakukhalanso olakwika kapena kuti sakukhalanso otsutsana ndi ufumu umene ndithu ifeyo tidawulandira. Komanso mwachitsanzo tikabwera ngatinso Aroma chapter 3 Aroma chapter 3 verse yake ya 21 timapezanso kunena kuti Paul anafikanso potumphula mfundo ina kunena kuti akuti ndithu chilungamo cha Mulungu chakhala chaonetsedwa inde chopanda kusunga chilamulo, pakuti chilamulo ndi aneneri achitira ichi umboni ndicho chilungamo cha pa Khristu Yesu. So mwanjira ina ifeyo sitikhala olungama chifukwa cha mmene ife tayesesera kapena mmene tachitira motani mu zina zonse, komano chifukwa cha chikhulupiriro chimene tili nacho cha pa Khristu Yesu. So Khristu Yesu ndi amene ndithu watikhalira ifeyo moyo olungama.
po anafikanso potsikimiza izinso mu buku la Afilipi chapter 3 verse yake ya 9 kunena kuti iyenso mwini akuti anapezeka olungama osati monga mwa ntchito zace komano mwachikhulupiriro cha pa Khristu Yesu. So zonsezi ndi zimene zikukaonekera ngati chida china chimene chikukachivala ife a Khristu pachifuwa chathu kapena kuti pa chopherera chathu ku moyo wathu kunena kuti tikapitirize kumiza kapena kuti kugonjesa makamaka machenjerero onse a Satana amene akhale akuponyedwa pakati pathu. So mbali ina tatiyeno tibwerereni. So taona ndoti zida ngati ziwiri zimene zikuonekera pa moyo wa munthu. So pambali ponena kuti munthu avala Khristu Yesu kumoyo wake wonse makamaka Roma chapter 13 verse 14 komano mu buku la Efeso likuyamba kutambasula china chilichonse koma zonsezi ndikukhulupirira kuti zikhala zikungoonetserapo kuti Yesu ndoti mwanjana choonadi ngati lamba amene Khristu komanso chapachifuwa ngati chilungamo chimene ndithu Bible likulongosola kuti ndicho Khristu Yesu, chilungamo chathu chimene chili umoyo wa Khristu Yesu. So tikachoka pamenepo tipezapo chinthu china chiti chimenenso po akuchilimbikisa nacho kunena kuti chikuyenera kuti chionekere pakati pathu. So Efeso chapter 6 ija tipitilizepo verse yake ya 15. Verse 15 akuti ndipo mutadziveka mapazi anu ndi makozedwe a uthenga wabwino wa mtendere. So tikabwera ku nkhani ya ku mapazi. So mapazi ndi chinthu china chimene chimathandizira makamaka pa thupi la munthu kunena kuti akwanise kuyenda kuchokera pa malo ena kupita pa malo ena. So tikabweranso ku moyo wathu wa Chikhristu ndikukhulupirira kuti tikhaso tikudusa mastepe osiyanasiyana kuchoka gawo lina kupita gawo lina kapena kuchoka malo ena kupita malo ena. Ndikukhulupirira kuti ifeyo anthu amene tizikhala tikusogozedwa ndi Mzimu sitikhala anthu amene tizingoyenda ngati mene zimachitira ngati nkhungulusha zimene ingakhale mphepo poombera kummawa zimapita kummawa kapena mphepo poombera kumadzulo zipita kumadzulo pombera kumwera zipita kumwera. Komano ifeyo tikhala ndithu otsogozedwa ndi umoyo umenewu kunena kuti kumene Khristu Yesu akufuna kuti tipitako osati monga mwa chifuniro chathu komano monga mwa chifuniro chake. So mwanja ina mapazi athu akunena kuti amvala uthenga wabwino wa mtendere. Ndoti mwanja ina kwina kulikonse kumene tikupita tikupitako chifukwa cha Khristu Yesu kuti akutisogolera kunena kuti tilankhule uthenga wabwino. Tikumbukira kunena kuti Khristu Yesu ananenapo kunena kuti tikuyenera kukhala mboni zake ku dziko lonse lapansi. Plus apo Mateyu chapter 24 verse 14 akunena kuti tikuyenera ife kulalikira uthenga wonse wabwino makamaka ku malekezero onse a dziko lapansi. So mwanja ina pena paliponse pamene ndikupitapo kuti ndikalalikire uthenga wa Khristu Yesu. Ingakhale ndipita kuti ndikagwira ntchito zanga zakuthupi komano ndikukhulupirira kuti pakati pa kugwira ntchito zanga zakuthupi paja ndikukayimanso ngati ineyo kuwunika kwa dziko lapansi. So mmene ndikuyima pamalo poti ndikugwira ntchito zakuthupi pomweponso ndikukhala ngati kuwunika kwa dziko lapansi. Khristu Yesu pomweponso ndoti ndikuonetserapo mphamvu yake ndikuonetseraponso chifuniro chake. So sitili pamalo pena paliponse kuna kuti tikangochite chokondweretsa chathu komano tikaoneserebe Khristu Yesu chifukwa ife ndife atumiki am'malo mwa Khristu Yesu. Tikabwera ngati 2 Korinto chapter 5 verse 21 amanena kuti ifeyo we are ambassadors of Christ kapena kuti tili ngati atumiki amene tikuyenera kuti tionetsere za boma la Mulungu kapena kuti tionetsere za ufumu wa Mulungu. Tikhala tikuchita ufumu wa Mulungu pamene tili pansi pa dziko lino lapansi. Neno paliponse amene tikukhala tili ndi uthenga uwu wabwino. Popanda uthenga uwu wabwino sitikulankhulapo kanthu sitikuchitapo kanthu. Ndoni mwanjana uku tikugwira ntchito zathu komano ukunso tikuchitanso uthenga wabwino wosatha. So ndimwanjana kuti sitikuyimapo sitikubwerera mbuyo kapena kuti sitikusiyapo makamaka uthenga umene wabwino. Pena paliponse tikukhala tikuyenera kuti uthenga umene uso tutani tunyamulire pomwepo. Ndeno Paulo ndifaka kunena kuti kumapazi tikapo ngati cha uthenga wabwino. Ndoti mwanjana tikamakamba nkhani ya uthenga wabwino sichina ayi komano ndicho Khristu Yesu. Uthenga wabwino ndoti kubadwa kwa Khristu, kuuka kufa kwa Khristu, kuuka kwa Khristu, kulemekezedwa kwa Khristu, komanso kubwera kwa chiwiri kwa Khristu Yesu kusatenga anthu onse amene ndithu anakhala mu ufumu wake, ufumu otsogozedwa ndi Mzimu wake. So uthenga wabwino onsewu ndi umene tikupitirizabe kulalikira pansi pa dziko. Ndi chifukwa chino zina mwa izo tikapeza kuti ngakhale buku la chivumbulutso nthawi yakumapeto akunena kuti ndithu
pazaonekanso mngelo wina pakuyenekanso mngelo wina oyamba ndithu amene azakhala kuuluka nayankhula kunena kuti opani mulungu. Komano mbali yakuopa mulungu koyambirira kunena kuti analalikira uthenga wabwino osatha. So mwanjana uthenga wabwino sukuyima, ukupitirizabe ngakhale kulalikidwa mu nyengo zonse zimene anthu akukhala pa dziko lapansi, kapena kuti mu stepe ina iliyonse imene azikhala akuyenda. Tono mwanjana kwina kulikonse kumene anthu akupita, kwina kulikonse kumene anthu akukakhala, anyamulapo uthenga umene uwu wabwino. So zimthawi zina zimakhala zomvetsa chisoni kunena kuti anthu ena nthawi imene akugwira zintchito zawo kapena nthawi zimene akuyenda kuchoka malo ena kupita malo ena, amapezeka zokuti ntchito imene ya uthenga wabwino ayisiya pambali, kunena kuti mwina kumeneko sakukwanisanso kuyionetsera kapena chifukwa cha manyazi ena aliwonse. Komano ifeyo anthu amene ndi Khristu Yesu, Bible likufika polankhula ingakhale mu buku la Roma chapter 1 kunena kuti sitikuyenera ifeyo kuchita manyazi ndi uthenga wabwino. Posanachita manyazi ndi uthenga wabwino, ifenso sitikuchita manyazi ndi uthenga wabwino pambali ponse pamene ife tikukhala pa dziko lapansi pano. Ndone pena paliponse pamene tikakhale tikuyimapo, pakamwa pathu pakakhala pakuyankhula uthenga umene wabwino, mapazi athu ndone mwanjana akakhala akuonesera kuti anyamula makamaka uthenga wabwino wamtendere. Ndeno tikachoka pamenepo tipezapo kunena kuti no pali china chimenenso tikuyenera kuti tichivale pambali ponena kuti kumapazi athu kapena kumayendedwe athu tikuoneserapo makamaka uthenga wabwino. Efeso chapter 6 makamaka no verse yake ya 16 akunena kuti koposa zonse mutadzitengeranso chikopa cha chikhulupiriro chimene mudzakhoza kuzima nacho mivi yonse yoyaka moto ya woyipayo. So china mwachono ndiyandana akunena kuti ngati chikopa cha chikhulupiriro. Chikopa ndi chani? Mwina ndibweka ku gawo la kuthupi koyambirira. Of course m'buku la chizungu kugwiritsidwa ntchito ngati chimeneno wina amachinyamula ngati kunkhondo, ngati chimene chimatchedwa mbali chichewa china chikulankhula ngati chishango, kapena kuti chimene amachinyamula anthu chophererera, kunena kuti mivi isanafike kwa iwo izimenya pa chinthu chimenechi. Ndi akunena kuti chimeneno ifeyo tikuchitenga ngati chikopa ndicho chikhulupiriro cha chikhulupiriro. Ndimanena kuti ndiyambeka ndi gawo la kuthupi. Thupi la munthu wina aliyense lili ndi chikopa chimene makamaka chimabisa china chilichonse chimene chili mkati mwachani mwa umoyo. So tikabweranso ngakhale ku moyo wa Chikhristu, ndetu pakuonekanso makamaka chikopa chimene makamaka chibise makamaka cha umoyo wathu, kunena kuti chisakakhoze kuoneka. Ndiye chikopa chimene chichi akunena kuti ndicho ngati chikhulupiriro. Tikabwera chikhulupiriro pa cha chikhulupiriro mu Aheberi chapter 11 inakambidwa verse 1 kunena kuti ndicho chikhanzikiso cha zinthu zina zimene ndithu zili zosapenyeka. Chifukwa pali zinthu zina zoopsa zimene tingakhonze kuziona pakati pathu pamene tikuyenda mu moyo wa chikhulupiriro. Chifukwa chani? Nthawi zina mwina amene tikumana ndi mavuto awawa izifika pomaona ngati kunena kuti mwina Mulungu sakuyankhulapo kapena kuti Mulungu sakuonekerapo. Komano tikuyenera kutsikimiza mtima kunena kuti palibe nthawi ngakhale imodzi imene Mulungu angatisiye ifeyo. Komano mu nthawi yathu imene ifeyo mwina tizikhala tikuyesedwa kapena kuti tizikhala tikukumana ndi zovuta zonse zimene tikhale tikuziona kuziponya njerekezi pakati pathu, nthawi zina mwina chifukwa kuti Mulungu akhala akulola kuti zimene zizibwere pakati pathu kuti tikaonekere kuti tapanga chisankho chokhazikika chosabwerera mbuyo, mwinano tikhoza kumaona ngati kuti Mulungu sakuyankhulapo kena kalikonse kapena kuti sakutithandizira pena paliponse. Mwina nthawi imene mwachitsanzo nthawi imene tadwala nkumaona kuti kodi machiritso ali kuti popeza ifeyo tikulirira pamaso pa Mulungu, kapena mwina nthawi imene ifeyo tikuoneka kuti tafoka nanga chilimbiko chija chili kuti chimene Mulungu adanena kuti azatilimbikitsa nacho, kapena nthawi ina iliyonse imene tikuyesedwa nkumaona kuti kodi nanga pophererera pa Khristu Yesu pamene ndithu anapayika pa ifeyo anthu amene takhulupirira Iye pali kuti. Zonsezi zizi mwina ndi zina mwezo zimene zingabwere kwa anthu ifeyo amene takhulupirira Khristu Yesu. Komano tikuyenera kuzindikira ichi kunena kuti pali chikopa chicha chikhulupiriro. Anthu amene ali ndi chikhulupiriro pa Khristu Yesu sakufika pa point yonena kuti Khristu Yesu wawataya, chifukwa akuzindikira nkhondo yonse imene ikuchitika pakati pawo. Khristu Yesu ali ndi ifebe, Khristu Yesu sangataye. Ngati mu buku la Yesaya Yesu Khristu Mulungu anafika poyankhula zonena kuti potilimbikitsa ifeyo kunena kuti ifeyo kuti
mu Yesaya chapter 43 verse 1 ndi 2 akuti ifeyo popyola mu nyanja Khristu Yesu azakhala nafe, popyola ingakhale mu moto Khristu Yesu azakhala nafe, ingakhale popyola mu mavuto ena alonse, mu mdima wina wonse wa dziko lapansi Khristu Yesu azakhala nafe. Komano mu nthawi imene ifeyo tikudusa mu zovuta zimene zizi, mwina zomwe ndikunena zoti pazioneka ngati kuti pali silent kunena kuti Khristu Yesu sakuoneka. Bwanji Khristu Yesu simukutithandiza mu nthawi iyi. Komano sizoti Khristu Yesu azikhala watitayi, komano chikhulupiriro chathu chikuyenera kukhala chokhanzika onera kuti ali ndi ifebe Khristu Yesu be ali patsogolo pathu, Khristu Yesu be apitirizabe kutilimbikitsa ife mpaka na nthawi ya kumapeto. Ndeno ndi zina mwa izo zimene tikuyenera kuti tionesere makamaka ndi chikhulupiriro chimene chili ngati chikopa makamaka cha umoyo wathu. Ndeno tikamakamba za nkhani ya chikhulupiriro choona ndicho choyang'ana pa Khristu mwa ife. Pakasowa chikhulupiriro chimenechi palibenso chikhulupiriro china chimene ndithu chili chofunikira pa moyo wathu wa Chikhristu choposetsesa chimene chichi. So chikhulupiriro chathu chonali tikhulupirire pa mwana wace, pa mwana wace amene ali Yesu Khristu. Tikabwera ngati 1 Yohane chapter 3 verse 21-22 amanena kuti kuti lamulo lake ndi ilili kunena kuti tikhulupirire ifeyo dzina la ndani, la mwana wace. So mwanjana chikhulupiriro chathu chikukhazikika pa amene iyu ngati chikopa chathu china chimene tikhoza kuchivala pa umoyo wathu wa Chikhristu umene utithandizire kumiza nazo mphamvu za mdierekezi. Ndeno ndipitirizebe makamaka ku Aefeso kuja kunena kuti china mwachono pambali pa chikhulupiriro tikavalaponso chiyani makamaka no ku verse yake ya 17 verse 17 akuti mutengenso chisoti cha chipulumutso ndi lupanga la mzimu ndilo mawu a Mulungu. So tikabwera ku nkhani ino yangati kumutu akunena kuti chida chimene chikuonekera kumutu kwathu ndicho ngati chisoti chimeneno ndithu chili cha chipulumutso. Nthawi zina chisoti timachivala kuti chitithandizire kutipewetsa ifeyo kudzuwa kapena kuzina zonse zimene zikhoza kubwera ngati mphepo makamaka zimene zingakhonze ifeyo kutifowola moyo wathu wakuthupi. Ndeno tikabwera ku Bible kunena kuti chisoti chimene tiike kuku ndicho chisoti cha chipulumutso. Tikumbukire kunena kuti paja chipulumutso chathu chakhazikika mwa Khristu Yesu. Ngati ife sitikuyang'anabe pa Khristu Yesu ndoti chipulumutso chathu sichingakhonze kuonekera. Tili opulumutsidwa ife mwa chisomo chakuchita mwa chikhulupiriro cha pa Khristu. Komanso tikabwera nkhani ya 1 Yohane chapter 5 verse 11 ndi 12 Bible imafika potsindika zonena kuti ifeyo tili nawo moyo umene wosatha kapena kuti tili nacho chipulumutso chonsechi ngati Khristu Yesu akhala mwa ife. Ngati wina asowa Khristu Yesu apeza kuti akusowa moyo wosatha, koma ngati Khristu ali mwa ife ifeyo moyo wosatha umene upitirizabe kuonekera maka pakati pa. So manjana kumutu kwathu lingaliro lathu lalikulu limene likuonekera makamaka kumutu kwathu ngati chochita control pa thupi yathu ndicho chonena kuti Khristu aonekere kumene nde akupitirizapo kuonjezerapo ngati lupanga la mzimu, mawu a Mulungu. Ndoti mwanjana lingaliro lathu lonse mukhalamo mukuyendapo mawu a Khristu Yesu kuti kodi Khristu Yesu akhala akundiunikira chani mu stepe ino kapena Khristu Yesu akhala akundiunikira chani mu stepe ina imene ikubwera kutsogolo kwanga. Ndi zina mwa izo zimene ndithu zingatithandizire kunena kuti tikagonjese machenjerero osewa a mdierekezi. Verse yake ya 18 akupitirizanso choncho kuti mwapemphero lonse ndi pembedzero mupemphero mwapemphero lonse ndi pembedzero mupemphere nthawi zonse mwa mzimu ndipo pochezera pamenepo chichezerere ndi kupembedzera oyera mtima onse. Ndeno china mwacho ndichonena kuti mkatikati mwa nyengo zonsezi za mphepo zimene zili pakati pathu tikuyenera kuti tikapitirize ife kupempherabe ingakhale kufika ingakhale pochezerera pamene nkupemphera. Nthawi zina mwina kusalira tulo kumene kunena kuti kodi nyengo zimene zovuta zimene zabwera pakati pathu tizigonjesa bwanji. Ndeno tipemphere kosalekeza ndithu. China mwacho Paulo sanachilimbikitsapo makamaka 1 Tesalonica 5:17 kuti pempherani kosalekeza. Tikumbukire kunena kuti pemphero ndilo khaso amene lingatithandizire makamaka kuti tigonjese zovuta zimene zikhoza kubwera pakati pathu. Ngati sitipemphera ndikukhulupirira kuti zambiri mwa izo tikhoza kuoneka ngati kuti zikutilaka kapena kuti zikutigonjetsa chifukwa choti tasiya makamaka kuyang'ana pa Khristu mupemphero. Komano tipemphere ifeyo kosalekeza. So
tikapemphera chipempherere masiku onse motsogozedwa ndi mzimu, akuti ndithu tikakhonza kugonjetsa zonsezi zimene zikakhale zikubwera pakati pathu ngati zovuta. Verse 19 akuti ndi ine okay mwina verse 18 ndimalizise kumapeto kunena kuti pambali ponena kuti mwina tikhala tikuzipempherera ife eni, Paul akumatsindikaso kunena kuti tikuyeneranso anthu kukumbukira ingakhale kupempherera ena. Mwachitsanzo ngati Paul mukaonapo kunena kuti anadalirapo moyo wa anthu ena amene anakhalanso kumpempherera nthawi imene anali mu ndende, komanso nthawi imene anali m'manja mwa adani amene ndithu anafuna kumtsutsa iye pa njira yonse ya Khristu imene ndithu anayigwirisisa. So ena mwayo anakhala kumpempherera. So chifukwa chakumpempherera Paul anapitirizabe kulimbikira. So chomwechonso ife amene tili mwa Khristu Yesu sitikuyenera kuti tizikondwerese ife eni, koma ndithu tikuyeneranso ngakhale kunyamula zothodwetsa za anthu ena. Tikabwera ngati mwa Roma chapter 15 verse 1 amanena kuti ife amene tili olimba mu Chikhristu tikuyenera kunyamula zothodwetsa za anthu ena ndithu amene ali ofoka mmoyo wa Chikhristu. So ife mmene tikuzipempherera tokha kuti tikhale olimbika mmoyo mwenewu, tipemphereranso ena. Pambali pamenepo ndoti tikhalanso tikupempherera atumiki onse amene ndithu anyamula uthenga wabwino osatha. Nthawi zina mwina timakhoza anthu kumangoyang'ana nawo mwina terekeze ngati mene brother Yohani kuti brother Yohani ndi wolimba, kapena mwina brother Esi ndi wolimba, kapena brother Makina ndi wolimba paokha, kapena brother Williamson ndi wolimba paokha, kapena ine amene ndino olimba pandekha. Komano mwina nthawi zina anthu amene tili mu mpingo mu thupi la Yesu timasiya kupemphererana wina ndi nzake, pomaona mwina mmene ma experience athu takhalira kunena kuti nzanga uja akuyenera kukhala wolimba, wina ujanso akuyenera kukhala wolimba, mwina ndizipemphere ndekha ine ndi amene ndafoka. Komano Paul akunena kuti sitikuyenera kutero, koma tikuyenera tonsefe tigwirane chanza kupemphererana wina ndi nzake, kunena kuti tikatero ndithu kulimbika kumene kuzaonekera. Nthawi zina ngakhale kunena kuti uthenga wabwino umene upitirize kuonekera pakati pa atumiki amene akuyankhula makamaka za uthenga wabwino umene ena akuyenera ndithu kupempherera iwo, kunena kuti Khristu Yesu apitirize kuwatsegula pakamwa kulankhula uthenga wabwino umene mopanda kuchita mantha kapena mopanda kubwerera mbuyo. Tikabwera ngati verse 19 Paul akufika ponena zimene zikutsindika kuti ndi ine ndemwe kuti andipatse mawu nkunditsegulira mkamwa molimbika kuti ndizindikiritse anthu chinsinsicho cha uthenga wabwino. Nthawi zina ngati mwina mwachitsanzo mmene alili ma presenters kapena kuti amene akupereka uthenga magulu amene tili nawo, mwachitsanzo ngati Christ Foundation kaya kupima kumene mukhonza kuona kuti nthawi zina zifoko zikhonza kumaonekera. Zifoko zikubwera bwanji? Nthawi zina zikhonza kubwerapo chifukwa chakutayidira kotereko, chifukwa yani ena mwina tikhoza kuganiza kuti vumbuluso mwina limangobwera basi kunena kuti chifukwa yonena kuti mwina winayo wangokhanzikika iyeyo ndi Khristu Yesu. Komano mukhoza kuona kuti Paulo apapa akufika polankhula zonena kuti anthu amene amalalikira uthenga wabwino aku Efeso anenera kumpempherera iyeyo, kunena kuti Yesu Khristu apitirize kumtsegula pakamwa. Ndithokoze kwambiri makamaka ku Christ Foundation kunena kuti pali ministry iyi kunena kuti ikuthandizira kunena kuti pali nthawi imene imakhapo ya pemphero mmawa wina uliwonse mmenebe kumakhabe kukumana makamaka pa line kulimbikisana kunena kuti tipempherera ziti ndi ziti. Zina mwezo ndikumakhonzapo kuona kumene akunena kunena kuti tipemphere ma presenters kunena kuti mwina Mulungu awapasebe mawu kunena kuti alankhule uthenga wabwino mopanda kuchita mantha. Izi ndi zina mwezo zimene Paulo akuonetsa kunena kuti ife anthu amene tili m'magulu awawa a Chikhristu tikuyenera kuti tisayiwale makamaka step imene tili nayo nena kuti tipemphererane wina ndi nzake. Ena mwa iwo mpaka na pano sangakhonze ngakhale kulankhula uthenga wabwino chifukwa yonena kuti mwina amakhala ndi manyazi kapena amakhala ndi mantha. Zonsezi mwina zikhonza kutha pakati pathu ngati gawo ilili la kupemphererana wina ndi nzake mwina lingaonekere pakati pathu. So ena amene ali ndi manyazi Khristu Yesu akuyenera kuti awathandizire kunena kuti manyazi awathere pakati pawo. Chifukwa chani paja Bible likunena kuti amene achitira manyazi Khristu Yesu nayenso akuti adzamchitiranso manyazi pamaso pa Atate ake. Amene ali ndi mantha, kodi anthu amene tili ndi mzimu wa Khristu Yesu tikuyenera kukhala ndi mantha? Bible lanenesa kunena kuti sitinalandire mzimu wa ukapolo kuti tikachite mantha, komano ndithu talandira mzimu wa mwana umene tifula nawo kuti Aba Atate. So mwanjira ina zonsezi zizi
zikhoza kumangika kwambiri mu gawo ilili la mapemphero limene mpingo wake kuyenera kuchita. So tikatero tisakhala tikuonapo makamaka chipambano chimene chikuonekera pakati pa mpingo, anthu akupitirira kugonjetsa, ingakhale mu mtimagulu ting'onoting'ono timati timasonkhana, ingakhale dziko lonse lapansi tizakhalabe tikuonabe makamaka mpingo wa Khristu Yesu kupita chitsogolo chifukwa tapemphererana wina ndi mnzake. So ku vesi yakomalizirano verse 20 akunena kuti chifukwa cha umene ndili mtumiki wa munyolo kuti mmenemo ndikalankhule molimbika monga ndiyenera kulankhula. So mbiri ya Paul tikuyidziwa. Paul kuti mpaka anafika momangidwa chifukwa cha uthenga wabwino. Tikabwera ngati Machitidwe chapter 20, Machitidwe chapter 21 kumatsika kumukafika mpaka na chapter 28 tikapeza kuti Paul anafa ngakhale mu unyolo chifukwa cha uthenga wabwino. Zimenenso sindikukayikira kunena kuti mwina pakati pathu ena mwa ife mwina zingakhonze kumatifikira, tikumatha kumva ngakhale mwina mzigawo zina ngati mene kulili ngati ku Ulaya, ku Europe, kunena kuti anthu ena akupeza mavuto chifukwa cha kutsutsa makamaka uthenga oyipa umene uli mu ufumu wa chilombo umene ndithu kulimbikitsidwa ku dziko lapansi. Mwachitsanzo maukwati amuna okhoka, ena ndithu potsutsa fundo zimene zina kupeza nazo mavuto. Nanga kuli ife kwa ife amene mwina tili ku Africa ngati mwachitsanzo ngati kuno ku Malawi, kodi zinthu ngati zimenezi zitatifikira kunena kuti ufumu umene wa dziko lapansi wazikhazikitsa kunena kuti onse amene akhala kutsutsa zimenezi akhala akukumana ndi zovuta ngati izi, kodi ifeyo tili wokonzeka kunena kuti tingalolere kulowa ngakhale mu unyolo chifukwa cha dzina la Yesu Khristu? So Paul amaonetsa kunena kuti ngakhalebe anali mu ndende ndithu okhala mu unyolo umene omangika chifukwa cha uthenga wabwino wa Yesu Khristu, komano sanayenera kuti ayime kapena kuti abwerere mbuyo kapena kuti asiye uthenga umene ndithu unayikidwa pa lilime lake kunena kuti awulalikire kwa anthu. Chomwechonso ndikukhulupirira kuti likuyenera kukhala chilimbikiso kwa ife kunena kuti kaya tikumana ndi nyengo zovuta zotani, mkati mwa kulalikira umene tikuyenera ndithu kutsutsa mphamvu ina iliyonse yoyipa imene ndithu ili ku dziko lapansi, imene ikutsutsana ndi malemba onse a Mulungu, kapena kuti amene chimene chikukatsutsa kwambiri chilamulo cha mzimu chimene ndithu chikuonekera pakati pathu kuti Khristu Yesu ndiyo senta yeniyeni ya chipulumutso cha anthu onse amene ndithu akufuna kuti apeze moyo osatha umene ndithu Mulungu waupereka kwa anthu onse kudzera mwa mwana wake. Ndeno ifeyo sitikuyenera kuopa china chonse chimene chibwere ku dziko lapansi. Chifukwa chani? Zida zonse zimene Mulungu wationetsera ndikukhulupirira kuti zimenezi zangoomba mkoto onena kuti ndi Khristu basi. Khristu Yesu ndi amene ali chida chonse chimene chili chofunikira pakati pathu. Then mukhoza kukhalapo ndi conclusion kuona kuti kuyambira ingakhale chachiuno chichona chija choonadi, chapachifuwa chilungamo Khristu, komanso ingakhale chakumapazi uthenga wabwino Khristu, kumutu ingakhale chisori cha chipulumutso mawu a Mulungu Khristu. So zonsezi mukhoza kuona kuti chachikulu chimene munthu akuyenera kumvalabe ndiko kuti avalebe Khristu Yesu, imene ndithu ili point yokhazikira imene ndithu kumayambira kwa phunziro timayionapo makamaka kwa Roma chapter 13 verse 14 kuti valani inu Ambuye Yesu ndipo musaganize kuchita zathupi monga mwakufuna kwake. So ndikhano ndikumalizapo ndi mu Agalatia chapter 5 verse yake ya 20. Okay, Agalatia 5 verse yake ya 24 ndi 25 makamaka kunena kuti Khristu Yesu amene tamvalayo ku moyo wathu tikuyenera ndithu kumdalira kapena kumuyang'anabe kunena kuti atiyendesa motani moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nanga kutsogolo kwa ndime kumene ifeyo tikhale tikupita, kodi chikachitikira ndi chani? Ndikukhulupirira kuti focus yathuno ikakhala kwambiri pa mzimu wake umene tikukhale mwa ife, zimeneno Paul akufuna kuti atitsindike nazo ku buku la Galatia chapter 5 verse 24 ndi 25. Ndeno verse 24 ndi 25 akunena kuti koma iwo a Khristu Yesu adapachika thupi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zonse. Verse 25 ngati tili ndi moyo ndi mzimunso tiyende. So mwanja ina zilakolako za thupi zonse kapena kuti zina zonse zimene zili ku dziko lapansi zimene zikuoneka ngati zokondweretsa zimene makamaka zingatithandizire ife kuti tikhale moyo wosangalala wa tsiku ndi tsiku, zimene zizi akunena kuti sizikuyenera kuti zilepheretse chilakolako cha mzimu chimene chili mwa ife. Then akunena kuti zilakolako za thupi zonse
amene ali mwa Khristu Yesu anazipachika mwanjira ina anafa ku zonsezi. Komano chimene ndithu umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku chimene azikhala kuyang'ana ndi chonena kuti kodi mzimu tsiku la lero anditsogolera motani. Ndi chifukwa chake verse 25 akunena kuti ngati tili ndi moyo ndi mzimu sotiyende. Posayang'ana kunena kuti kodi kuthupi kwabwera zotani, komano tikuyenera kuti tiyang'ane kuti kodi mzimu wa Khristu Yesu unditsogolera motani mu nyengo imene ineyo tsiku la lero ndakumana nayo. So chachikulu kwambiri chimene timafuna kuti tsiku la lero tikhale tikuchilimbikitsana ndi chimene chimakamaka mu gawo la mpingo wa Khristu, komanso ndi chilimbiko chonse chimene chikuyenera kuonekera pamene nyengo zovuta zikhala zikuonekera pakati pathu, pamene tikulimbana ndi ulamuliro wa mdierekezi, ulamuliro wa ufumu wake umene ndithu uli wotsutsana ndi ufumu wa Mulungu, umene ndithu ulamuliro wake wakhazikika zonena kuti Mulungu asakhale mwa anthu, pamene ulamuliro wa Mulungu wakhazikika ponena kuti Mulungu akhale mwa anthu ndi kutsogolera. So mukati mwa zonsezi zimene tikhale tikumana nazo zonsezi, tikuyenera kuti zida za Mulungu zimene zizionekere pakati pathu ndizo zoti Khristu apitirire kutsogolera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. So mugawo lero koyambira limene ndimanena kuti ndikhala ndikulikamba pogwiza ntchito buku la Efeso chapter 6 pomalizanso buku limene litakhala tikuyenda kuchokera mu miyezi ya mbuyoyi kufika tsiku la lero. Ndikukhulupirira kuti mu gawo la namba 2 ndikhala ndikubwera kunena kuti nanga ma chapters ena, mabuku ena akukamba za chani, za nthawi ya mavuto amene akhoza kutifikira pakati pathu, nanga tingawagonjese bwanji. So gawo limene likhala ndikubwera mawiki akutsogolowa, limene likazakhalenso tikukumana pakati pathu, ndoti ndizakhala ndikubwera ndi gawo 2 limene tizakhala tikuona kunena kuti ndi chifukwa chani Mulungu azilola nyengo zolimba zovuta zimenezi kuti zibwere pakati pathu, zili ndi ubwino wanji pakati pathu, zitithandizira chani ife anthu amene tili mwa Khristu Yesu makamaka mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zingatithandize bwanji nyengo zimene zizovuta zimene zibwere pakati pathu, nanga Khristu Yesu apitiriza bwanji kuonetsera malonjezo ake amene ndithu wawayikiza pa ife kuti sangakhonze kuduka mwa njira ina iliyonse, apitiriza kuonekera motani Khristu Yesu pakati pathu. Mwina ndi gawo lina limene ndikhale ndikubwera nalo kutsogolo kwa ndime, komano kwa tsiku la lero ndoti buku la Efeso talimaliza motere kufikira nthawi ina imenso tikhale tikuonaponso mabuku ena. Mulungu apitirize kutisamalira tonsefe. Ndikukhulupirira kuti mwina apakhala funso kapena ndamanga makamaka amene tikhale tikuseka phunziroli tsiku la lero, komano mwina mafunso ndi ndamanga zisanabwere ndiyambakaye ndapemphera kenako zinazo zibwera pambuyo. Tisakamaso tipemphere makamaka chifukwa cha phunziro limene tinali nalo limene Mulungu atisogolera kuyambira pachiyambi pacho kufikiranso nthawi ino. Tipemphere. Zikomo kwambiri Atate wathu amene ndithu mwakhala nafe mu phunziro limene tinali nalo, tikulakaka kuti mukhale nafebe mu zinthu zonse zambiri zimene zikhale zikuchitika pakati pathu mtsiku la lero. Taonapo ingakhale nyengo zina zovuta zimene zikhala zikubwera pakati pa anthu anu, zimene ndithu zikukakamizabe kunena kuti ife tikuyenera kukhala olimbika chilimbikire kufikira nthawi ya kumapeto. Tithandizeni Khristu Yesu kunena kuti tisabwerere mbuyo, komano chisankho chimene tinachipanga chovala inu chotsogozera ndi inu chikhalebe chikuonekera pakati pathu. Limbikitsani gulu lanu ndipo inuyo mupitirize kuonekera masiku onse a moyo wathu, ndipo kufuna kwanu mulole kuchitikebe pakati pathu, inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu okondedwa. Amen. So tsiku la lero linde kuti ndikulekeza pamenepa. Pali funso kapena ndamanga makamaka chilimbikitso cha mpingo wa Mulungu makamaka pogwiritsa ntchito buku limene lili la Efeso.